ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay wita alawas anapauluan, maartapan kanto. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adupay tilakok nga ikan, sapay adapay klasik inton 2:00. Uray siyak nga rod. Maipaibos tamat siguro. Aging gatpangal daw tilako ta. Sapay gumatangak pa'y ti agas ni nanang. Awan manan agas na. Awan manan agas ni nanang mo? Naibos nga rod. No kumaro ti asmana, marigatan nga umangos. Si kamot. Saan lang at aramatam iti pagadalan ti paggastusam? No di pati agas ni nanang mo. Ay, manipod nga rod kimaro ti asma ni nanang. Siya kon ti aglaklako iti makalapan ni tatang. Agmay-may sa kamutkit di nga anak. Iso dakda kayo lang ti agkakabalay. Sa bagay, da kayo kat adu kayo. At adu mo ti ilutoy apag sasangwan nyo numangan kayo. Nay, apay nga da ka nga minmanin dita kusina. Uyak ka lang aruden nga uyak. Kanya ayat yar aramidem dita. Ay, kubayak la ko mauminom itinapudot adanom. Awan mo't gayam karga titirmos. Nalipatan siguro ni Emi a kinargaan. Kaputa nagdardaras na pa ni Jetsindaan. Imbaglakit din tanasing puti balasang ta. Kayat na ti aglako iti ikan, kabayatan nga agad-adal. Wen nga raod, ado dita ti babalasang, ngam di da kayat ti aglako iti ikan. Nalang si kanaw. Ay, bareng makaadal tumot iti masungad nga aldaw. Tapno saan tulatan nga aglaklako iti ikan. Lulakit na anos kan nasait, awan papananano di makaadal. Sapay kumatamanayon ti salon at na, lakay. Saan akas kanya ka na idali? Nagbakasyon ti driver tayo. Kasano itan? Kunak namin asursurwam ti agmaneho. Tapno ad agmaneho no awan driver. Bayan nyo, padasak ti agsursuro, numalpas ti klasik, papa. Mangala kayo ti mangisuro kanyak. Saan na parikot ti mangisuro? Ado dita ti maala. Ti parikot, kat addakan ka. Kayat mo ka di, wano saan. Bakantiyak iti bigat, papa. Mabalin iti 7:00, aging gat 9:00. Ba't lagayam? Idi pa'y nga ibagbagak, ngam kaslasaan ka nga interesadong agsursurong agmaneho. Rugya akong ti agsursuro, papa. Sana bale, tamalam ti klasik. Iti Martes kan Huwebes laeng nga da klasik iti bigat. Ala, awagak nga rudon ti umay mangisuro kan ka. Tapno makaala kan iti lesensyam nga agmaneho. Saan ka di nga awan klase ni Lloyd itaabikat? Saan ko nga mo, ma'am? Nga madama kadwa na arimor itay, ma'am. Asino day ta akadwa na ako nam? Lalaki, ma'am. Inruar dati lugan. No inruar dati lugan. Ang mga no ti mangisuro kan kwa ng agmaneho. Agsursuro ni sir nga agmaneho, ma'am? Wen taawan nga min ti driver. Iso amarigatan tayo. Kat, ni sir ti agmaneho no awan driver, ma'am. Kano agad adal mo? Sursurwan na ti agmaneho. Sa bagay, adda kutsi na ngam di na matam mo ti agmaneho. Day takat nga rod. Sa bali pa iti mangimaneho kan kwa na. Iso anasaya at nusursurwan na. Ingkarga met di tabiga o ti basit nga ikan na nakalapak balasang kaw. Basit ti nakalapak tanadawal ti baybay. Inaklay sursuron di ta kalsada, tatang. Basit no ipan ko pa'y lang iti tsindaan. Ala, agan anus ka anak ko. Naimbag tula no nalina ka njay baybay. Nawadwad tumanin ti makalapan ngayon kailakaw. Anyarod ngay tatang, no isungarod ti nakalapan nyo. O sige, inak nga roden, tapno makalako ak at makaawi da kadagos. Adapay klasik inton malam. Di met ngamin makalakon ni nanang mo.
Naidalit, mait. Ano sa kun atatang, no sa bali ngamin ti mangilako, adumat ti alaan da aganan siya da. Wen nga raw, nalabas met dagiti daddo maabayar. Nabarat dalaunay. Gumudwada mo ititiganan siya. Kat nagrigat ti agkalap. Oh, ada ka matiti kalsada nga aglaklako? Wen friend, basit ngamin tinakalapan da. Isursur ko lang. Uray siya nga rod. Siguro, no makadano nakitipong to dahito a kalsada, nalakok mo't aminan. Dita ka nga rod akalye tadituyak mo't bangir. Sige, tapno saan ta nga agsinsinorot. Agkita tantulangan ije pagadalan inton malam. O sige nga rodan, tapno makalako ta adagos. Ala, agsinatang ditoy. Agkita tantulangan ije pagadalan. Mapan kayon samat di takalye nga agturong iti barangay iti asidag ti baybay. Wen papa, imbag ijay taman mano tilugan. Mayat apagpraktisan nga agmaneho. Unang paiso, madino iti highway, tado tilugan. Umay kayo ka di, papa? Wen, inakitaan jay bagbagada alote alako. Mayat ijay pagpatakteran iti negosyo. Plano yumanen ti agpatakder iti negosyo iti igid ti baybay, papa? Wen, mayat ti agnegosyo ijay. Tawan pa'y dadakalapas dek ijay. Intayo nga roden, papa. Diyay nalabasit akot siya ti osaran tayo hatabasit. Saan ngamin analawa ti kalsada ijay? Saan mo una apartakan ti agmaneho? Saan pa'y asimentado ti kalsada ditoy? Uwin nga rot, papa. Sa abasit ti aglabas alugan ditoy. Ne. Naunag alasong-lasong di tamasungad. Ada na ornong adanom, lisyam. At babae ang nakasuson iti bigao. Ni, jakmatan malisyan ti danom iti batog na. Ay, naparsyakan ako! Ay, naparsyakan ti babae, papa. Isardang ko tilugan. Tag-sorry ak. Ne, apay ko mapagtaktakam dahi ta babae. Intakit din. Baka isturbula dahi ta. Apay ngamin nga ijay tinaglisyan na. Awan ngamin ng tipaglisyan na adaduma, papa. Nailat ijay. Intakit din kunak. Asino kumaday ta babae. Apay ngamin adi naglis kat adang arudlugan. Bastos na diya driver. Di nalakat ininayad mo tan itay na ibatog kanyak. Diyak malitatan da diya nalabasit a kotse. Naalak mo ti plate number na. Makita kan tumatlaon no asino ka man. Ay! Oh, apay akas tatilangam. Asla ka mo naglugnak. Diyan ngamin limabas itay nalabasit a kotse. Di na ibatog iti ayan ko. Dilakat na ginayad mo tan. Aday ta, naiparsyakan kanyak tinarugit adanom. Bastos nga rod a driver, Ay, no siyak, rinyawak. Rinyawak nga rod, ngamjak amo ano nang ngagnak. Kaslamat ngamin agsursurong agmaneho, tasan a diretso ti pagnatilugan. Kan ada mga alalay kan kuana. Anya? Dito'y pa'y ngagsursuro? Ay? Amang ano talaga abastos? Jak malipatan ti plate number na. No agkita kamin to, jak amo no anya ti mapasamak. Ay, apaam ka di? Ay, nungay talaga abastos kan suplado kat patulan na ka. Jak man amo. Gapu nga taat na nakakotse. Idinto ta nakaisusuunak lang iti bigao. Iso akas jay ti inaramid na. Nay, apay akas ta ti itsura manakaw. Kanya ti inaramid mao. Adalim mabas abastos a driver tatang. Pinadalapusan na lata tinarugit adanom iti kalsada. Kat naparsya ka na. Ay, anyan takas kala naglubnak. Nagrugit day tabadom. Makita nanto day dya driver tinalabasit a kotse. Agasan nyo, insursur ko tilako nga ikan nagrugit ti badok. Nalabasit a kotse kunam. Kit no nalabasit tilugan dya imay nang kita iti ilaklakok alote di ta asidag ti baybay. Ha? Apay nga ilako yung ay tatang? Saan nyo kung mga ilako day dya alote?
Igatang tayo kumaiti bilog apag kalap. Tapno makaadayuak met nga agkalap. Saan kumaa, tatang? Mayat apag negosyoan dayjay no makaturpusak. Adda ka di plano iti dayjay alote. Adda, tatang. Rumbang adda tayo ti agnomar iti dayjay alote. Di saan tayo nga ruten nga ilakaw? Sapay nagwina kaon. Agsublidan to ka now. Ibagayo latan-aan, nagbabawi kayo. Sayang amin dayjay, tatang. Ikagumaak to ti agpatakder ijay iti pagnegosyoan tayo. Apay akasta ti tsuram, kasla mariribukan ka? Kaasimot di babaya na parsyakan iti narugit adanom, mama. Asino a babae? Kan apay anaparsyakam ako nam. Magmag na iti kalsada. Nakasuson iti bigao. Hindi lumabasak. Jak nakapagpreno. Iso anaparsyakan iti narugit adanom. Day takid din ti pakariribukam. Babae laang nakasusoon iti bigao. Kaya't ko kumatiag sorry kan kwa na. Ngem, di nakpinalubusan ni papa. Apay ko mga minasar dengam. Basol na. Tapay abimatog iti ayan tinarugit adanom. Mayat ka di matlang ti lokasyon ti lote anapanan niyo? Mayat ijay, tamatanawan ti baybay. Mabalin na pagbalinin at tourist spot. No ado ti mapanijay, mayat no ada restaurant kan hotel. Dayta ti plano ka. Sigurado nga adumanan ti kwarta a makulikta. Awan mintes. Intaman nga rod gatangan ti lote. Sapay nalaka ako nam ti panangilako da. Madlaw nga awan ammo ti lakay. Milyon kumatigatad tayo jay. Angam, nababaa presyo ti imbagana. Sapay nalawa tayo jay alote. Ignorante nga rod no kasta. Amanga no tawid na tayo jay adaga. Lakit di. Kasano kumaama kagatang itikas jay kalawa adaga? Kat mangalap kanulaeng. Igatang nakano iti bilog. Ken makina apagkalap ti paglakwan na. Nanang, inakiji pagadalan. Ada ing kabil ko adanom iti termos no kayat ti agkape. Adamot tinapay ijay. Ay, anti agas ko, anak ko. Ikabil ko dito yung lamiseta, iti asidag ti katreyo, nanang. Adamot tan nakabote adanom apag tumaryo. Ay, agama na, kanak ko. Ay, un gayam. Pakibagayon to kani tatang. Ano umay ti gumatgatang iti lote. Ibagayo ta ibabawi dalaangan. Saandan nga ilako. Kasano ti plano ni tatang mo agumatang iti bilog ken makinana? Padasak langan ti aglon, nanang. Isunton ti gatang na iti bilog ken makina. Adamot sinadaan at tumulong iti Department of Agriculture kadag iti mangalap akayat na ti gumatang iti bilog. Ay, nangag kong agpaiso da ita a programa ti gobyerno, anak ko. Napan nag-eskwela ni Lloyd di na inala ti kotsena. Di kotsena ti aramatan tama pan mangkita iti lo ti agatangan ta. Agsagana ka nga ruden tamapantan. Amangan no at dapay makauna. Naglaka ti panangilako da. Kat mayat pa iti lokasyon na. Kasta dagiti tao anakurang ti ammuna. Pakita amlay da iti kwarta. Agmulagat dan. Makikita ko na ti dudur as ti negosyo iji apaset. Higid ti baybay. At da isla matanawan iti asidag. Ken bat-bato nga agduduma ti sukog na. Magagara na ka makakita iti ibagbagam alote. Masigurado ka magustuam ijay. Buya lang iti asidag. Ay na, makaayayo. Pasensya kayon, sir. Ngamsa na kayat nga ilako ti anak ko ti lote. Anya, kunam hindi nga ilakom, ita ibabawim. Kasta kayon sa mamirmiraot. Awan tinapudno asa uyo,
Ladingitak, sir. Kung nangamin di anak ko, nga ison ti agi remedyo iti igaatang ko iti bilog kan makina a pagkalap. Natorturay ka di ti anak mo ngam iti sika? Awan ka di maiturayam? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Maartapan kanto. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.